JESUSKO UMDAS KANYAK yagrag ken pitsa inoras isut liw-liwang ken kuana jagmat na no adda pagkarimita isu na maragsak kanya no adda laringit mo pagragwena ni JESUSKO UMDAS KANYAK isudi nga bayan ti bendisyon na awaten ti ingal daw alaw awanen ti pagkurangan taanin sa kuliman ni JESUSKO UMDAS KANYAK isut pagtalgedak ket isut yak pagpanawan isut pudno kanyak isut surot ni JESUSKO UMDAS KANYAK awanen sa pulet ni Jesus ti pangyawatak usog ken kararwak obyag ko ti maparagsak gapu ken Jesus na ayat isut talnak ragsak raguken miksa